Selle nädala tegijaks oleme valinud Estonian Airi uue juhatuse esimehe Jan-Olof Palmeri. Tere, Jan! Hallo! No tervist! Jannikene, räägi, kuidas sa ennast tunned? Tunne on muidugi hea. Siin just istun siin oma kabinetis, vaatan aknast välja. Lennukid lendavad, tõusevad ja maanduvad. Olukord olen ühesõnaga hästi sisse elanud. Väga tore. Kuidas on su töökollektiiv? Kollektiiv on muidugi vajab natukene välja vahetamist. Siin on jäänud veel, no muidugi nõukaaegsed, need me lasin kohe lahti. Aga on ka siin teisi, keda on vaja muuta ja uuendusi tuua. Üldiselt rootslasi oleks juurde vaja. Aha. Et see oleks esimene muudatus, mis sa teed, jah? Jah, kindlasti. Mis neid, on neid muudatusi palju ja millised need välja näevad, et Estonian Airist saaks ka üks korralik firma lõpuks? No muudatused on iseenesest ja tõesti neid palju. No esiteks me tahame ehitada metro Viru väljakult siis täpselt lennujaama, et kiiremini siit saaks kohale. Ja siis muidugi ka lendude osas on muudatusi oodata. Sihtgrupiks muutub Aasia. Sest et turg on seal kõige suurem, toome sisse neid nii-öelda pilussilmadega inimesi, et neil on ju raha rohkem kui meil, siis tuleb ikka kasumisse. Selge. Kuidas sa ennast kirjeldad kui meeskonnamängijat? Meeskonnamängus olen ma ütleme, no eks ma korvpalli mängin ka veidi. Et ma olen siukene center, ma panen pealt, ma väga enam palli ära ei anna. Selge! Kas sa räägiksid ka kahest firmast, kus sa varem oled töötanud? Mille pärast sul need siis pankrotti läinud on? No seal muidugi peab ütlema, et meil oli kerge keele barjäär, et Saksamaal ma tõesti ei saanud aru, mis me hakkasime tegema. No seal me panime lennuliinid Aafrikasse, see muidugi ei toonud sisse, Aafrikast ei tule ju keegi siia lennukiga, kõik tulevad paatide ja laevakestega, aga muidugi oli ka natukene probleeme seal sellega, et mul mõnikord enam reedeti tööle ei jõudnud ja noh, seal läks niimoodi peo peale mõnikord natuke. No ikka juhtub. Kuidas see Eesti siis olukord saab teisiti olla? Kuidas suhe eestlastega on? Eestlased mulle väga meeldivad siiamaani. Eestlased ikkagi ju on, mis teil siin teisel kohal vist olete selles alkoholi tarbimises, et see mulle väga meeldib. Ma loodan, et minu abiga võibolla ka saab esimesele kohale tõusta. Aga muidu on tore, ei tüüta liialt palju, et inimene tuleb ikka tänaval vastu, siis tunneb ära mu kuskilt pildi pealt, ega ta kaua ei vahi, pöörab pilgu ära ja kõnnib nohisedes edasi. Kas esimene palk on juba saabunud? Jah, ma võtsin ette maksu. Oi, väga tore. Mis nüüd siis tehtud on või mis plaanis? No, võtsin siin endale selle kord, või noh, maja võtsin, ossin kohe ära, noh, natukene laenu ka ja natukene enda sääste. Ja auto võtsin liisingus Mercedes ja mis siin veel, ega noh, ikka tühja tähja peale läheb ka raha. Et, ja noh, perele saatsin ka sinna Rootsi koju, et pere ei Rootsi. Aga võite siis öelda, et olete juba Eesti kõige rikkam inimene? Jah, seda võib öelda küll. No palju õnne! Aitäh!